Kèng kèna. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Wah, nganyo', adâ' nganyo' jaringan sibuk. Jaringan sibuk. Rajâ ulang polè, Boy. Teng-teng, na'.